מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף נ"ה עמוד א'. די היינטיגע שיעור ווערט פארגעלערנט לזכות ולרפואה שלימה פון שרה מאשע בת רבקה. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. מ'וועט אנהייבן די דריטע שורה פון אויבן, אבער מ'וועט אנהייבן מיט א קורצע הקדמה. די תורה זאגט אונז, ובני אהרן הכהנים יתקעו בחצוצרות והיה לכם לחוקת עולם לדורותיכם. צוויי פסוקים שפעטער זאגט מיר די תורה, וביום שמחתכם ובמועדיכם, ובראשי חדשיכם, ותקעתם בחצוצרות על עולותיכם ועל זבחי שלמיכם. זאגט מיר די תורה מען דארף בלאזן. יעצט ווער דארף בלאזן? אה, פאר דעם דארף איך קוקן צוויי פסוקים פארדעם, ובני אהרן הכהנים. אבער די ווארט יתקעו אז מען דארף בלאזן, דאס זעה איך שוין פון שפעטער. און פאר דעם לכאורה די ווארט יתקעו איז איבריג. געקומען רב אחא, דף נ"ד עמוד א', און ער האט אונז געזאגט אזוי, הכל לפי המוספין תוקעין. האב נישט פארשטאנען וואס מיינט דאס הכל לפי המוספין תוקעין? געקומען רב אחא און האט מסביר געווען אזוי, א טאג וואס איך האב צוויי קרבנות מוסף, לאמיר זאגן א ראש חודש צוזאמען מיט א שבת, איך דארף ברענגען א מוסף פאר שבת, איך דארף ברענגען א מוסף פאר ראש חודש. זאגט ער אזוי, מען בלאזט צוויי מאל, יעדע קרבן מוסף האט דאך ניין תקיעות, ווייל מען זאגט נאכאמאל שירה פאר יעדעם איינס, און פאר דעם זאגט ער אזוי, זאלסטו וויסן, מען זאגט צוויי מאל שירה, מען זאגט שירה פאר ראש חודש, מען זאגט שירה פאר שבת, און חוץ דעם אויכעט בלאזט מען פאר ביידע ניין תקיעות. דאס הייסט ער איז מחדש בעצם צוויי points דא. ערשטנס אז מען זאגט צוויי מאל שירה, און צווייטנס אז מען בלאזט צוויי מאל, יעדע שיר האט זיך זיין אייגענע תקיעות. און אויף דעם וויל די גמרא יעצט פרעגן, איז דאס טאקע אמת? און אויף דעם זאגט ער אזוי, מיתיבי, דתני רבא בר שמואל. רבא בר שמואל האט אונז געזאגט אזא דין, יכול כשם שתוקעין על שבת בפני עצמו ועל ראש חודש בפני עצמו. איך וואלט קען מיינען, אזוי ווי דו פארשטייסט א נארמאלע שבת, ווען איך ברענג קרבן מוסף, זינג איך שירה און מען בלאזט אויף דעם, די זעלבע זאך אין ראש חודש, מען ברענגט קרבן מוסף פון ראש חודש, מען זינגט שירה אויף דעם און מען בלאזט אויף דעם, כך יהיו תוקעין על כל מוסף ומוסף, אזוי אויך ווען זיי פאלן צוזאמען, אויף איין טאג איז ראש חודש, אויפן זעלבן טאג איז שבת, גיי איך האבן א עקסטערע שירה פאר דעם און עקסטערע תקיעות פאר דעם, עקסטערע שירה פאר דעם און עקסטערע תקיעות פאר דעם. תלמוד לומר זאגט מיר די תורה ניין, ובראשי חדשיכם, זאגט מיר די תורה ובראשי חדשיכם, זאלסטו וויסן מען טוט נישט אזוי. און אויב אזוי זאגט די גמרא תיובתא דרב אחא, תיובתא, לכאורה רב אחא האט דא אפגעפרעגט, דאס איז ממש די דין פון וואס רב אחא רעדט, אז ס'איז געווען צוויי זאכן וואס זענען געפאלן אויפן זעלבן טאג, צוויי מוספים וואס זענען געפאלן אויפן זעלבן טאג, רב אחא זאגט אונז אז זאלסטו וויסן מ'זאגט צוויי מאל שירה, מ'בלאזט צוויי מאל, און דא זאגט מען פונקט פארקערט, זאגט רבא בר שמואל ניין, וויבאלד די תורה זאגט אונז ובראשי חדשיכם, מ'וועט שוין זען ווי אזוי מ'לערנט עס פון דארטן, זאלסטו וויסן ניין מ'בלאזט נישט צוויי מאל, און און לכאורה אויב אזוי, תיובתא דרב אחא תיובתא, רב אחא דא אפגעפרעגט. פרעגט די גמרא איין מינוט, okay, איך הער וואס דו זאגסט, אבער ערשט לאמיר דא פארשטיין, ובראשי חדשיכם, פון דעם לערן איך ארויס מען בלאזט נישט צוויי מאל. פרעגט די גמרא מאי תלמודא, ווי לערן איך דאס? ווי ליגט דאס אין די ווערטער פון ראשי חדשיכם? אמר אביי זאגט אונז אביי, אמר קרא די תורה זאגט אונז, ובראשי חדשיכם, די תורה רעדט דא בלשון רבים, און ענקער ראשי חדשים, הוקשו כל החדשים כולם זה לזה, קומט די תורה און זאגט די תורה זאלסטו וויסן, אלע ראשי חדשים האבן די זעלבע דין אלע זענען מקיש אלע דארפן אויסזען די זעלבע, אזוי ווי דו פארשטייסט א ראש חודש וואס פאלט ערגעץ אינמיטן וואך, איז דא איינמאל א סעט פון תקיעות, און די זעלבע זאך איז אויך ראש חודש אפילו ס'פאלט מיט א שבת, אויף דעם ראש חודש איז נאר דא איין סעט פון תקיעות. גיי מיר נישט זאגן אז ס'איז דא סעט תקיעות פון שבת, סעט תקיעות פון ראש חודש. ניין ניין ניין, ובראשי חדשיכם, אלע ראשי חדשים דארפן אויסזען פונקט די זעלבע. און פאר דעם זאלסטו וויסן, וואס רב אחא האט דא געזאגט אז דא עקסטערע תקיעות, זאגט ער ניין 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 ס'נישט דא קיין עקסטערע תקיעות. רב אשי אמר, רב אשי זאגט, איך האב עס אביסל א צווייטע לימוד, איך וועל אויסלערנען אביסל אנדערש ווי זיך לערנט עס ארויס פון ראשי חדשיכם, זאגט ער אזוי, כתיב חדשיכם, וכתיב ובראשי, די ווארט ובראשי איז לשון רבים, די ווארט חדשיכם איז דאך אן א י' געשריבן, קען איך עס אויכעט ליינען חדשכם, בלשון יחיד. און אויב אזוי זאג איך דיר אזוי, ואיזה חודש שיש לו שני ראשים, וועלכע חודש האט צוויי ראשים, וועלכע חודש האט צוויי שפעציעלע זאכן אין זיך, הוי אומר זה ראש השנה, דאס איז ראש השנה, ווייל ראש השנה האב איך צוויי זאכן וואס זענען געשען דעמאלס, סיי עס איז ראש השנה, סיי עס איז ראש חודש. און ואמר רחמנא און אויף דעם זאגט מיר די תורה, זאלסטו וויסן אפילו דו האסט דא צוויי ראשים, אבער ניין חדשיכם, נעם זיי צוזאמען בלשון יחיד, ס'איז איין זאך, און פאר דעם וויפיל תקיעות גייסטו מאכן? איין סעט פון תקיעות. און אויב אזוי זאגט די גמרא, דאס מיינט די תיובתא דרב אחא תיובתא. ווען רב אחא האט מיר דא מחדש געווען, און בעצם האט ער מיר דא מחדש געווען צוויי דינים, ערשטנס זאלסטו וויסן, ס'איז דא צוויי סעט פון שירות, צווייטנס זאלסטו וויסן ס'איז דא צוויי סעט פון תקיעות, דערווייל זע איך דא זייער קלאר אז תקיעות איז נאר דא איין סעט. ווי לערן איך עס ארויס? ובראשי חדשיכם. צוויי וועגן וויאזוי איך קען עס אויסלערנען, אדער הוקשו כולם כאחד, אדער ניין וויבאלד די תורה רעדט בלשון רבים שפעטער בלשון יחיד צו זאגן די רבים ווערט א יחיד. איז לערן איך פון דעם אז תקיעות איז נאר געווען איין סעט תקיעות, און פאר דעם זאגט די גמרא, תיובתא דרב אחא תיובתא, מיט דעם איז אמאל אפגעפרעגט. אקעי, יעצט די חלק פון אפפרעגן ווי איך ווייס תקיעות, פיין, דאס איז טאקע אפגעפרעגט. אבער לחלק פון שירה וואס איז געזאגט אז מען גייט זאגן א שירה אויף שבת, מען זאגט נאך א שירה אויף ראש חודש, דאס קען יא זיין אמת. און אויף דעם זאגט די גמרא ווייסטו וואס ועוד תניא, איך וועל דיר נאך מער אפפרעגן, זאגט ער אזוי. איך וועל דיר דא ברענגען א ברייתא, וואס די ברייתא גייט אדורך, וועלכע שירה האט מען געזאגט יעדן טאג פון חול המועד? זאגט ער אזוי, בחולו של מועד, אויף חול המועד בראשון מה יאמר, מה היו אומרים, מען גייט דא מקריב זיין א קרבן מוסף, קרבן מוסף פון סוכות האט דאך א עקסטערע שירה פאר זיך, איז וועלכע שירה האבן די לוויים געזאגט? זאגט ער אזוי, בראשון מה היו אומרים אויפן ערשטן טאג וואס האט מען געזאגט, זאגט ער הבו לה' בני אילים, די קאפיטל פון הבו לה' בני אילים, מען רעדט דארט פון כבוד ועוז, דאס איז די שמחת בית השואבה, מען קומט זיך צוזאמען, מען פרייט זיך, מען קען אנקומען צו א מצב פון רוח הקודש, קול על ה' על המים, מען מאכט ברענגט דא ניסוך המים, זייער פאסיג, ברענגט מען רעדט מען פון דעם שטיקל, און דאס איז די שיר פון די לווים אויפן ערשטן טאג חול המועד. בשני מה היו אומרים, אויפן צווייטן טאג חול המועד וואס האבן זיי געזאגט? זאגט ער לרשע אמר אלקים, נאך א קאפיטל תהלים וואס מען רעדט דא צום רשע, און מען זאגט צו אים, רשע לעבן, דו קומסט זיך דא פרייען מיט יעדעם איינעם, וואס ביסטו דא? מה לך פה, וואס טוסטו דא? גיי אהיים, אדער מאך תשובה, כאפ דיך צוריק, כאפ דיך מיט, אדער גיי אהיים, זיך סתם דא דרייען, קומסט זיך דא מיטפרייען? ווער דארף דיך דא האבן? נאך א זאך זאגט מען פארן איד, דורכן יאר האסט דאך געמאכט נדרים. מיר ווייסן דאך ס'דא א דין פון בל תאחר. בל תאחר מיינט ס'גייט אדורך א פסח, א שבועות א סוכות, ביסטו עובר אויף בל תאחר. זאגט מען אים רבי איד זאלסטו וויסן, שבח תודה יכבדנני. ס'איז די צייט, דו האסט דא קרבנות וואס דו דארפסט נאך מקריב זיין, דו האסט נדרים וואס דו האסט צוגעזאגט, געדענק, מאך זיכער דו זאלסט עס ברענגען יעצט, יעצט איז די צייט ווייל טאמער נישט וועסטו עובר זיין אויף בל תאחר. בשלישי מה היו אומרים, אויפן דריטן טאג חול המועד וואס האבן זיי געזאגט? מי יקום לי ומרעים. זאגט מען דארטן כלל ישראל פרייט זיך, כלל ישראל ברענגט דא שמחת בית השואבה, ברענגט קרבנות, ס'איז א מצב וואס טוט זיך דארטן. זאגט מען נאכאלץ מי יקום לי ומרעים אפילו ס'איז דא שלעכטע גוים, און ס'האבן דא מלכות וואס ווילן אונז פארטרייבן, וואס מאכן אונז פראבלעמען, און נאך אלץ זאלסטו וויסן מיר זענען דא פאר דיך באשעפער, מיר קומען זיך דא פרייען מיט דיר צוזאמען, און דאס וואס מען ברענגט ארויס די גרויסע שמחה, כאטשיג מיר האבן שוועריגקייטן, כאטשיג ס'גייט אונז נישט לייכט, נאך אלץ מי יקום לי ומרעים מען גייט אדורך דעם גאנצן קאפיטל, און מען לויבט דעם באשעפער, און מען דאנקט דעם באשעפער פאר דאס וואס מיר האבן די זכי' דא צו קומען. ברביעי מה היו אומרים, אויפן פערדן טאג חול המועד וואס האט מען געזאגט? בינו בוערים בעם. מען נעמט די ערשטע חלק פונעם פריערדיגע קאפיטל און מען זאגט יעצט די אנהייב חלק פונעם קאפיטל וואס מען רעדט דארטן און מען זאגט צום איד, ס'איז היינט שוין די פערדן טאג חול המועד, מען האלט שוין ביי די צווייטע העלפט פון סוכות, אט אט גייסטו שוין אהיים. און יעצט איז דאך די צייט חג האסיף, מען נעמט צוזאמען די אלע תבואות, יעצט קומט די צייט וואס מען דארף געבן מעשרות, מעשר שני, מען דארף געבן מעשר עני, לקט, שכחה, פאה, יעצט איז די צייט וואס מען דארף דא געבן די מתנות עניים. זאלסטו וויסן דריי דיך נישט ארויס פון דעם, אז דו וועסט זאגן אה ווער ווייסט, ווער האלט חשבון, קיינער ווייסט נישט איך טו וואס איך וויל, אויף דעם זאג איך אים, הנוטה אוזן ללא ישמע, און מען גייט אדורך דארטן די גאנצע קאפיטל און מען זאגט אים רבי איד, דער אייבערשטער האלט מיט אויף שריט און טריט יעדע זאך וואס דו טוסט, געב אכטונג דו גייסט אהיים, מאך זיכער דו טוסט אלעס ריכטיג. בחמישי מה היו אומרים, אויפן פיפטן טאג וואס האט מען געזאגט, הסירותי מסבל שכמו. מען זאגט אים, הסירותי מסבל שכמו, דער אייבערשטער זאגט אים, דו האסט, איך וועל אנקוקן וואס דו האסט געטון, און איך וועל זען צו דו האסט טאקע גוט געטון, און מען זאגט דארטן אבחנך על מי מריבה, איך גיי דיך דא בענטשן מיט די וואסער, מען האט יעצט געברענגט דא ניסוך המים, וואס דאס גייט זיין די ברכה בעצם פאר די וואסער פון א גאנץ יאר, דיין פרנסה פאר א גאנץ יאר. און אויף דעם זאגט דער אייבערשטער איך וועל עס קוקן, לאמיר זען ווי דו האסט דיך אויפגעפירט, און לפי דעם וועל איך דיר געבן דיין ברכה. בשישי מה היו אומרים, אויפן זעקסטן טאג, וואס האט מען דעמאלטס געזאגט, די לעצטע טאג חול המועד, ימוטו כל מוסדי ארץ, פאר דער מענטש וואס ער מיינט ער קען טון וואס ער וויל, אה, קיינער ווייסט נישט, לא ידעו ולא הבינו, קיינער ווייסט נישט, קיינער זעט נישט, קיינער פארשטייט נישט. זאגט מען אים בחשכה יתהלכו זאלסטו וויסן דו מאכסט א טעות, דער אייבערשטער האלט מיט יעדע זאך, און פארקערט, דורך דעם ימוט כל מוסדי ארץ, אז דו עסט נישט געבן ריכטיג, עסט נישט אויפפירן ריכטיג, עסט נישט נאר קאלע מאכן פאר דיך, עסט קאלע מאכן פאר יעדעם איינעם. און דאס איז די שיר וואס די לוויים זינגען דארטן בשעת זיי זענען מקריב די קרבן מוסף פון יום טוב. יעצט ואם חל שבת באחד מהם, וואס איז, אונז האבן דא אויפגעטיילט, אונז האבן אויפגעציילט די ערשטן טאג חול המועד ביז צום לעצטן טאג חול המועד, יעדן טאג האט די אייגענע שירה, אייגענע קאפיטל פאר זיך אליינס. וואס איז אבער ס'דא א שבת אינמיטן, דארף איך דאך גיין זאגן די שירה פון שבת. יעצט וואס טו איך? האב איך איין קאפיטל צופיל. און אויף דעם זאגט ער מיר, ימוטו ידחה, די לעצטע קאפיטל ימוטו, דאס גיי איך קיינמאל נישט זאגן, ס'הייסט דאס וועט ווערן פארפעלט. וויבאלד ס'איז דא א שבת אינמיטן, גיי איך דאך זינגען די שירה פון שבת און נישט די פון חול המועד. אויב אזוי האב איך דא איינס פארפעלט, וועלכע זאל איך פארפעלן? זאגט ער די לעצטע, דאס וואס מ'האט געדארפט זאגן אויפן זעקסטן טאג וועט אויסקומען מ'וועט נישט זאגן, ווייל אויפן זעקסטן טאג גייט מען זאגן די קאפיטל פון די פיפטע טאג, בלייב איך שטעקן מיט איינס. און אויף דעם זאגט די גמרא, פאר מען צוקומט צו די קשיא וואס האטס מיט אונז, זאגט די גמרא, איין מינוט, דו האסט דא געדענקען פונקטליך וועלכע קאפיטל וואס מען זאגט ווען? זאגט רב ספרא מנח בהו סימנא, קומט רב ספרא און געמאכט א סימן, הום והי, ער זאגט אזוי, די ה' איז הבו לה' בני אלים, די ו' איז ולרשע אמר אלקים, מ' מי יקום לי עם מרעים, ב' בינה בערים בעם, ה' הסירותי מסבל שכמו, און י' איז ימוטו כל מוסדי ארץ. אזוי דו ווילסט געדענקן וועלכע קאפיטל קומט וועלכן טאג, ווייסט דו האסט א סימן הום והי. רב פפא מנח בהו סימנא, רב פפא האט אויך געמאכט א סימן, נאר ער האט זיך געקריגט געהאלטן די סדר שטימט נישט אזוי, האט ער אויסגעדרייט און געזאגט הום הוי'. הייסט ער האט גענומען הסירותי מסבל שכמו, וואס וואלט געדארפט זיין די פיפטע טאג, און בינה בערים וואס וואלט געדארפט זיין די פערטן טאג און זיי האט ער אויסגעדרייט און ער האט געזאגט ערשט קומט הסירותי מסבל שכמו און שפעטער קומט בינה בערים. וסימניך, יעצט האסטו א מחלוקת, און איך האב דא צוויי ווערטער צו געדענקן, יעצט ווי גיי איך געדענקן ווער האלט וואס? זאגט די גמרא וסימניך אמבהוה דספרא. רב ספרא וואס זיין נאמען ליגט אין דעם אויך אז ספרא מיינט א טיטשער. יעצט דער טיטשער אז ער שטייט דארט אין די פלאץ וואס ער וואוינט, מענטשן קומען דארט, מענטשן פארברענגען, טאטעס ברענגען קינדער, מאמעס פעטשן קינדער, ס'הייסט ס'טוט זיך א געגאנגעכץ דארטן ארום דער טיטשער, ארום דער רבי, ארום די מלמד זענען אייביג מענטשן. און דאס וועסטו געדענקען אז עס איז אמבהוה, דאס זענען די די געדערס, דאס הייסט דאס מען קומט דא צוזאמען, די ספרא פון דעם טיטשער, עס צו זען דא די די סדר איז אויך אז די מ' די בית קומט פאר די ה', און אויב אזוי עס געדענקען דא די בית בינה בערים קומט פאר די ה', אמבהוה איז אויך די בית קומט פאר די ה', און אויב אזוי עס געדענקען רב ספרא, אה רב ספרא איז די בית פאר די ה', ווי וועל איך געדענקען? ווייל אמבהוה דספרא, די gathering ארום דעם טיטשער, אה די ווארט וועט דיך טריגערן און וועט דיך דענקען אה יעצט כאפ איך יעצט געדענק איך ווער האלט וואס. על כל פנים, לאמיר צוריק גיין צו אונזערע קשיא. איז נאכאמאל, אונז האבן געזאגט רב אחא האט אונז מחדש געווען, אז קומט א ראש חודש, קומט א שבת אויפן זעלבן טאג, איז דא צוויי שירות. חוץ דא צוויי שירות, איז דא צוויי עקסטערע תקיעות. יעצט די תקיעה האבן שוין אפגעפרעגט, די תורה זאגט אונז ובראש חדשיכם, ס'איז נישט דא קיין עקסטערע תקיעות. אבער לכאורה שירה מיט דעם בין איך יא געבליבן. דאס איז אפשר יא גערעכט, מ'זאגט טאקע יא צוויי שירות. און אויף דעם זאגט די גמרא, פון דא וואס איך זע דא, מ'האט דא אויפגעציילט פונקטליך וועלכע שירה מ'זאגט אויפן ערשטן טאג חול המועד, אויפן צווייטן טאג, אויפן דריטן טאג, אויפן פערדן, אויפן פיפטן, אויפן זעקסטן. און דו קומסט מיר זאגן ווען ס'פאלט א שבת אינמיטן, פאלט אוועק די זעקסטע און מ'גייט איהם נישט זאגן. זע איך דאך אז מ'זאגט נישט צוויי שירות אויף איין טאג. ווייל אויב נישט וואלט איך געקענט זאגן שבת, זאג די שיר פון שבת, און זאג אויך די פאסיגע שיר פון חול המועד. פארוואס זאג איך נישט אז מען זאגט ביידע? תירוץ איז ווייל צוויי שירות זאג איך נישט. מען זאגט נישט אויף יעדע קרבן מוסף א עקסטערע שיר. און אויב אזוי פרעגט די גמרא, תיובתא דרב אחא בר חנינא תיובתא, יעצט איז עס שוין אינגאנצן אפגעפרעגט. נישט קיין עקסטערע תקיעות איז דא, און אויך נישט קיין עקסטערע שיר איז דא. און פאר דעם זאגט די גמרא, תיובתא דרב אחא תיובתא. טענה'ט די גמרא איין מינוט. והא רב אחא בר חנינא קרא ומתניתא קאמר. פרעג איך דיר איין מינוט. ער האט דאך נישט געקומען זיין אייגענע דין. ער האט דאך נאר געברענגט און ער זאגט אזוי. די ברייתא זאגט אונז אז וויבאלד די תורה זאגט עקסטער דאס ווארט יתקעו, האב איך דאס איבעריג, קום איך דא עפעס לערנען פון דעם. זאגט ער מיר וואס איז די לימוד? אז מען דארף בלאזן עקסטער, מען דארף זינגען שירה עקסטער. עס איז זייער שיין און וואויל, דו ברענגסט מיר דא אנדערע ברייתות, אפשר אויך מיט פסוקים, ווייסט זיי קריגן זיך, אבער פארוואס ווערט עס אפגעפרעגט יעצט? פארוואס זאגסטו מיר יתקעו ווען ער קומט מיט א ברייתא, און די ברייתא זאגט מיר קלאר איך גיי דרש'ן א פסוק, און טאקע די ווארט יתקעו איז איבעריג, קענסטו קומען אפפרעגן? און אויף דעם וויל איך פארשטיין, איין מינוט, און דו קומסט עס אפפרעגן, פיין, זיי עס מסדר, וואס גיי איך דא טון פון יתקעו? איז אמר רבינא, זאגט רבינא, איך וויל דא קלאר מאכן איין זאך, און לאמיר צוריק גיין צו נ ד עמוד א'. ווען די ברייתא זאגט אונז אז די ווארט יתקעו איז איבעריג, זאגט מיר די ברייתא, הכל לפי המוספין תוקעין. איז די ברייתא נישט מסביר וואס מיינען די ווערטער הכל לפי המוספין תוקעין. די גמרא לייגט נאר צו, הוא תני לה והוא אמר לה, אז ער האט עס אויסגעטייטשט אויף אזא וועג, ס'מיינט אז מ'זאגט עקסטערע תקיעות, דאס מיינט אויך אז ס'איז דא עקסטערע שירה. און אויף דעם זאג איך דיר ניין, איך בין מסכים די ווארט איז איבריג, און איך בין מסכים מ'דארף עפעס אויסלערנען, און והכל לפי המוספין תוקעין איז טאקע עפעס א לימוד, אבער נישט די וועג וואס רב אחא האט עס געטייטשט. און אויף דעם זאגט רבינא איך וועל דיר אויסטייטשן די ווערטער, אמר רבינא לומר שמאריכין בתקיעות, וואס איך וויל דיר אויסלערנען איז, הכל לפי המוספין תוקעין איז, ווי לאנג דארפן דויערן די תקיעות? מען ברענגט דא יעצט א קרבן מוסף פאר שבת, מען ברענגט א קרבן מוסף פאר ראש חודש, ס'איז דא שירה פאר יעדעם איינעם עקסטער, ס'נעמט טאקע אלעס לענגער, איז אויב אזוי מאך זיכער אז דיינע תקיעות נעמען טאקע אזוי לאנג ווי דאס, מאך טאקע זיכער אז דיינע תקיעות שלעפן זיך זאל דעקן טאקע ביידע מוספים. רבנן דקיסרי משמיה דרב אחא אמרי, ער גיבט א צווייטן תירוץ און ער זאגט, לומר שמרבה בתוקעין. זאגט ער הכל לפי המוספין תוקעין מיינט צו זאגן, וויפיל אינסטרומענטס האב איך דארטן? צו איך האב די basic אינסטרומענטס, אדער איך לייג צו, און דאס זאגט מיר די תורה יתקעו הכל לפי המוספין תוקעין, גיי דא צולייגן אינסטרומענטס, אה ס'איז א חשוב'ע טאג היינט, ס'איז נישט נאר א מוסף פאר שבת, ס'איז אויך ראש חודש, פיין גיי מיר צולייגן, לאמיר צולייגן מער, און דאס איז די חידוש דא וואס די תורה וויל אונז זאגן, הכל לפי המוספין תוקעין, נישט אז מען בלאזט עקסטערע תקיעות, ווייל דאס טו איך נישט, אבער וואס יא, וויפיל אינסטרומענטס איך גיי נוצן, און אויב אזוי יעצט האב איך א וועג ווי איך קען פארענטפערן דאס אויכעט. פרעגט די גמרא, ואנן דאית לן תרי יומי, היכי עבדינן? היינטיגע צייטן, אונז זעמער אין חוץ לארץ, אונז האבן צוויי טעג יום טוב, היכי עבדינן, ווי אזוי פירן אונז זיך? און ער איז מסביר אזוי, דו האסט יעצט ביסט געקומען צו א מסקנא אז מען זאגט נישט צוויי שירה אויף איין טאג, איינס שטופט אפ דעם צווייטן, okay אפשר מאריכין, אפשר מען לייגט צו, אבער זאגן צוויי שירות דאס טו איך נישט, און אויב אזוי וויל איך דא פארשטיין איין point. מיר שטייען היינט אין חוץ לארץ, מיר דאווענען תפילת מוסף, און מען דערמאנט די קרבנות וואס מען האט מקריב געווען אין בית המקדש. וויל איך אבער פארשטיין, ווי אזוי פירן מיר אונז זיך היינט? און איך וועל מסביר זיין די קשיא. זאגט אזוי, דער איד וואס שטייט אין ארץ ישראל, ער ווייסט זייער גוט ווען יום טוב איז. ער ווייסט אז דער ערשטער טאג סוכות איז אוודאי דער ערשטער טאג סוכות. ערשט טאג חול המועד, אה ס'איז אוודאי דער ערשטער טאג חול המועד. ער האט נישט קיין ספק מיטן קעלענדער. ער איז לעבן ירושלים, ער ווייסט פונקטליך ווען בית דין האט מקדש געווען דעם חודש, ער ווייסט אלעס זייער קלאר. איז די תורה זאגט אונז, יעדן טאג פון סוכות האט א אנדערע קרבן, און די תורה גייט אדורך. ערשטן טאג יום טוב, ובחמשה עשר יום, זאגט מיר די תורה פונקטליך ווי אזוי דו דארפסט עס מקריב זיין וועלכע קרבנות. ערשט טאג חול המועד, וביום השני זאגט מיר די תורה. צווייטע טאג חול המועד, וביום השלישי, ס'איז די צווייטע טאג חול המועד אויף די דריטע טאג פון סוכות. און אזוי ווייטער גייט די תורה פונקטליך מסביר זיין יעדן טאג וועלכע קרבן דו דארפסט ברענגן. איז דאס וואס דו גייסט דא דערמאנען. דער איד וואס שטייט אין חוץ לארץ, ער האט א פראבלעם. לפי זיין חשבון איז היינט טאקע סוכות. אבער עס קען אבער זיין אז בית דין ארץ ישראל אז זיי האבן מעבר געווען דעם חודש און צוגעלייגט נאך א טאג צום פריערדיגן חודש. דאס הייסט ווען איך זיץ אין די סוכה היינט, באמת קען עס זיין היינט איז ערב יום טוב און ערשט צומארגנס איז יום טוב. און וואס איך בין היינט געזעסן אין די סוכה איז גארנישט און נאר מארגן איז מיין ריכטיגע יום טוב. פארדעם וואס טו איך? איך לייג צו נאך א טאג. מספיקא דיומא לייג איך יעצט צו נאך א טאג. קומט אויס אזוי, ווען איך שטיי ביי מיין תפילת מוסף, און איך גיי עס דערמאנען דעם ערשטן טאג יום טוב, דערמאן איך די קרבנות וואס מען האט מקריב געווען. און דאס איז קלאר, גיי איך יעצט זאגן, ובחמשה עשר, ווייל פאר מיך איז דער ערשטער טאג יום טוב. יעצט הגם בעצם קען זיין היינט נישט יום טוב, מאך איך מארגן נאכאמאל יום טוב. איז קום איך דעם צווייטן טאג, וואס איז ביי מיך ווייטער יום טוב, און איך גיי יעצט דאווענען. וואס גיי איך יעצט דא דערמאנען? גיי איך יעצט דערמאנען וביום השני די קרבנות פון חול המועד, זאגט מיר איין מינוט, דו שטייסט דא דו זאגסט ס'איז היינט יום טוב, ווייל אפשר דאך איז היינט יום טוב, און אויב אזוי קומסטו יעצט זאגן וביום השני, ברענגסט דעם חול המועד קרבן, דאס קען איך דאך נישט טון, דאס איז דאך א סתירה איינס מיטן צווייטן, איז יום טוב אדער איז ביום השני, איז חול המועד היינט? so דאס איז נישט קיין option. איז פיין, מוז איך גיין היינט דערמאנען נאכאמאל ובחמשה עשר יום, מוז איך נאכאמאל זאגן היינט די קריאה פון יום טוב. פיין. קומט יעצט אבער די ערשטע טאג חול המועד, וואס גיי איך יעצט זאגן? וועלכע קריאה גיי איך יעצט זאגן? איז לאמיר זאגן איך גיי אנהייבן פשוט, איך מאך די נארמאלע סדר, ערשטע טאג חול המועד, וביום השני. צווייטע טאג חול המועד, וביום השלישי. איך גיי אדורך אזוי א גאנצע צייט. ווען איך קום צו הושענא רבה, וועלכע זאג, וועלכע גיי איך יעצט דערמאנען וועלכע קרבנות? וביום השישי. איך קום צו שמיני עצרת, וואס גיי איך יעצט דערמאנען? וביום השביעי. דאס הייסט איך שטיי אויף שמיני עצרת, א פרישע יום טוב, א נייע יום טוב, נישט קיין שום שייכות צו סוכות, און איך דערמאן די קרבנות פון סוכות, די זיבטע טאג חול המועד, דאס איז די זיבטע טאג פון יום טוב. ווי קען איך דאס טון? איך שטיי אויף שמיני עצרת און איך גיי דערמאנען א קרבן פון סוכות? וואס? שוין לאנג אויס סוכות, ס'איז שמיני עצרת, א נייע יום טוב. איז דאס דאך נישט קיין option. און פאר דעם פרעגט די גמרא, צוזאמלייגן צוויי, האסט אים געזאגט קען מען נישט, טוט מען נישט. און אויב אזוי וויל איך דיר פרעגן, ואנן דאית לן תרי יומי, היכי עבדינן, ווען איך דאוון יעצט, וואס גיי איך יעצט דערמאנען, וועלכע קרבן גיי איך דא מסביר זיין, וועלכע קרבן גיי איך דא דערמאנען? אביי אמר, אביי זאגט שני ידחה. אביי קומט מיט א פלאן און זאגט אזוי, שני ידחה. איך פארשטיי די ערשטע טאג יום טוב דארפסטו זאגן בחמשה עשר. איך פארשטיי די צווייטע דארפסטו זאגן חמשה עשר. יעצט קומט דיין ערשטן טאג חול המועד. ווען דו זאלסט אנהייבן יעצט וביום השני, האסט נישט גענוג טעג. איז פארדעם זאג איך דיר, לאז אויס יעצט. די ערשטע טאג חול המועד גייסטו גלייך שפרינגען צו ביום השלישי. און דו גייסט עס זיין די זעלבע ווי ארץ ישראל. איי ווי די ביום השני? יא דער איז געווארן פארפאלן, דער איז געווארן פארלוירן. און פון דעם ווען איך שטיי צו הושענא רבה, ליין איך טאקע און איך דערמאן טאקע ביום השביעי, און ס'שטימט אלעס זייער גוט. נאר וואס, איין קליינע פראבלעם, כ'האב אויסגעלאזט די ביום השני. און דאס זאגט דאס זאגט אביי דאס איז די וועג ווי דו דארפסט עס טון. רבא אמר רבא זאגט ניין, שביעי ידחה. רבא זאגט ניין, מען דארף נישט טון אזוי. שביעי ידחה. וואס דו גייסט טון איז, די ערשטע טאג חול המועד גייסטו זאגן וביום השני. צווייטע טאג חול המועד גייסטו זאגן וביום השלישי. איי דו וועסט נישט אנקומען צו זאגן אלע? ביסט גערעכט. עט אנקומען ביום השביעי, דאס גייסטו נישט דערמאנען, ווייל ס'קומט שוין אויף שמיני עצרת, שמיני עצרת קען איך נישט גיין דערמאנען א קרבן פון סוכות. און פארדעם איינס פאלט ארויס, וועלכע פאלט ארויס? זאגט רבא די לעצטע פאלט ארויס. און אויף דעם זאגט די גמרא תניא כוותיה דרבא, איך האב טאקע א ברייתא אזוי ווי רבא וואס מען האט שוין פריער דערמאנט, אם חל שבת להיות באחד מהן, ימוטו נדחה, ידחה. וואס האבן דאך שוין געהאט די ברייתא וואס האט דערמאנט די גאנצע שירה וואס מען זאגט אויף גאנץ חול המועד, האבן געזאגט אויב ס'דא א שבת אינמיטן ווערט דאך אלעס אפגעשטופט, איז וועלכע פארפעלט? די לעצטע פארפעלט. דאס איז די זעלבע זאך וואס רבא זאגט, די לעצטע פאלט ארויס, און פאר דעם זאלסטו זאגן וביום השביעי, אה, דאס גיי איך נישט זאגן, פארוואס ווייל איך הייב אן צו זאגן וביום השני א טאג נאך ארץ ישראל, קום איך נישט אן צו זאגן וביום השביעי, זאגן אויף שמיני עצרת, דאס קען איך אוודאי נישט, און פאר דעם זאגט די גמרא, איך האב טאקע א תנא וואס זאגט אזוי ווי רבא. ענדיגט די גמרא צו אבער, אתקין אמימר בנהרדעא דמדלגי דלוגי. איז ער אויף געקומען מיט א פאטענט און ער זאגט, מען קען זאגן צוויי אויף איין טאג. דאס הייסט אזוי, אז דו ווילסט טאקע גיין זאגן אזוי ווי רבא, פיין זייער פיין און וואויל, דו הייבסט אן מיט ביום השלישי און אזוי גייסטו ווייטער. אבער פארט קען דאך זיין אז היינט איז בעצם ביום השני. און פאר דעם זאגט ער זאג זיי ביידע אויף איין מאל, אויפן ערשטן טאג חול המועד גייסטו זאגן וביום השני, plus וועסטו אויך זאגן וביום השלישי, ווייל דאך קען זיין היינט איז ביום השלישי. אויפן צווייטן טאג חול המועד וועסטו זאגן ביום השלישי, אבער קענסט אויך זאגן וביום הרביעי ווייל אין ארץ ישראל זאגט מען דאך אויך היינט ביום הרביעי. און אזוי ווייטער גייט מען יעדן טאג, מען זאגט וואס איך האלט בעצם איז היינט, אבער איך זאג אויך לפי ארץ ישראל וואס אויב האלט איך מיט ריכטיג, איז האב איך יעצט ריכטיג מיטגעזאגט? און פאר דעם זאגט ער אז איך גיי זאגן צו ביידע, קומט אויס ווען איך קום אן צו סוף יום טוב, זאג איך אויפן לעצטן טאג וביום השישי און וביום השביעי, און אזוי האב איך געזאגט אלע, און דאס איז טאקע די וועג וואס אונז טוען עס, און רשי לייגט נאך צו אז די זעלבע זאך מאכט מען אויך מיטן ליינען, דאס הייסט די לעצטע קריאה, די פערדע קריאה, וואס דאס איז די עיקר קריאה, ער ליינט אייביג איבער ביידע צוזאמען, ביום השני און ביום השלישי, ביום השלישי, ביום הרביעי, רביעי מיט חמישי, כדי אייביג צו דערמאנען ביידע, און אזוי דערמאנט מען טאקע אלע קרבנות.